Aquí estamos echando una fogata afuera de la casa. Con este pinche frío que está para la chingada. Estamos en Kansas y en Kansas es está para la chingada porque se dejan caer la pinche el frío de la nada. Tenemos el chaparro, el terrible chaparro, a la Jimena y una para la cepa del frío. Casi nada. Cuidado, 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 cuidado. Listo. ¿Qué me tiene frío, Mena? ¿Tiene frío? No da frío. ¿Tiene frío o no? No, es una azúcar ajena. Ah, ok. No me va a quitar. Aquí la chicanilla no puede hablar muy bien español. Yes. ¿Sí? ¿Mm? ¿A dónde sí? Uh-huh.